Chai, this life get the way e really take dey. Peter Obi, can this be truth, what I'm hearing? Make una come join me confirm if wetin I dey hear about this our presidential candidate called Peter Obi and this our Nollywood actor called Junior Pope, if na truth or na rumors. E get the update wey I come across this evening. I say make I still quickly bring am come here, because when I see the update, the thing touch me. The thing touch me. I no just know wetin I wan contribute, but according to what they stated there, wetin I just see this evening for inside one platform like that, if you look here well, you go see the screenshot here, and if you look here well, you go see some of the picture, some of the picture where e be like say Peter Obi visit Junior Pope family, and e come also take picture with his children. This life get the way e really take dey. And the reason why I dey bring this update dey come here, make God still bless this our presidential candidate Peter Obi. And also, I wan still use this minute take advise some people and everybody wey go still come across this video. If you be man or you be woman and you come across this update, as you dey pray to God, say make God favour you, make God bless you, still dey pray to God, make God still give you long life, because nobody really know wetin the future get for am. And I pray everyone that will come across this video, this year 2024 will be your year of greatness. You will have a lot of blessing to celebrate this year, and you will live to see your children children, your grand grandchildren. And if you believe, type amen at the comment section of this video. And please make sure you like this video so that Facebook, YouTube, and other social media platforms can also promote this video. And please share this video so that more people, more lovers of entertainment can see this video. And make una still join me wish this our brother Peter Obi well, and make una still join me wish this our Nollywood actor Junior Pope. Make una still join me wish am well anywhere wey e dey presently now. And I will see you guys some other time.